Tea. Pāpaʻihia e Louise Roulet, tāhōhoʻahia e Valérie Chenot. Neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. Teie te tahi faʻatiʻaraʻa nō te parau o te pāraharaha. I mūtaʻa iho ra, hōʻē noa ʻū tō te mau iʻa. Hōʻē i rotopū ia rātou, mea ʻuoʻuo. ʻO Tea ïa, ʻuoʻuo tōna auraʻa nā roto i te reo Tahiti. ʻA faʻaroʻo maitaʻi i te ʻohipa i tupu. Tē ʻoto nei ʻo Tea nō tōna ʻuoʻuo. Tē faʻaʻoʻo nei te tahi atu mau iʻa iāna mā te parau atu ē, e hōhoʻa maʻi tōna. ʻAita ʻo Tea i tāuʻahia nō te mea ʻaita tōna e ʻū. Haere atu ra e tāparu i te ʻū o te mau iʻa naʻinaʻi. ʻAita rā rātou i fāriʻi. Nō tōna māuiui, haere ʻē atu ra ʻo Tea. Fārerei atu ra i te tōtara, faʻatiʻa atu ra i tōna ʻaʻamu. E hinaʻaro te tōtara e tauturu ia Tea i te ʻimiraʻa i te mau ʻū. ʻUa ʻite ʻoia e mea nāfea, terā rā ei fāriʻi. ʻAu atu ra rāua e fārerei atu ra i te hōʻē honu, tei tauturu ia rāua nō te tāpae i tahatai. I tahatai, ʻōpūpū atu ra te tōtara, mā te haʻapaʻaʻina i te hōʻē taʻi, nō te piʻi i te ariʻi o te mau pepe, ʻoia tei ʻī i te mau ʻū atoʻa. Tuʻu marū noa atu ra te mau pepe i te tahi o tō rātou mau ʻū i roto i te pōreho faʻataʻahia ei fāriʻi. Pēni atu ra te feʻe ia Tea i te mau ʻū o tei hōroʻahia mai e te mau pepe mā te faʻaʻohipa i te tara o te vana e te rimu. Nā te tahi iʻa hiʻopoʻa e haʻapiʻi ra iāna. E ʻere ʻo Tea i te mea ʻuoʻuo faʻahou, tē ʻoaʻoa nei ʻoia. ʻO vai atu ra ïa tō ʻoe iʻoa i teie nei, e ʻere hoʻi ʻoe i te mea ʻuoʻuo faʻahou, ʻo te reo ïa o te mau iʻa. ʻO Pāraharaha vau, e ʻū tōʻu mai tō te pepe ra te huru. Nō reira, i teie mahana, tē mātaʻitaʻi nei tātou i teie mau pāraharaha i roto i tō tātou mau tairoto. Hinaʻaro atu ra te mau iʻa hōʻē noa ʻū tō rātou, te tahi ʻū ʻē atu. Rave atu ra i te mau ʻū i hōroʻahia mai e te mau pepe nō te pēni i te tahi tore, tāfetafeta, pōtaʻa e te rēni rarahi. E ʻōʻiri te iʻoa o te iʻa hiʻopoʻa i haʻapiʻi i te feʻe. ʻUa riro ʻoia ei hoa pāpū nō Tea te pāraharaha. I te ʻōmuaraʻa o te ʻaʻamu, ʻua māuiui ʻo Tea. Nō te aha? Nō te mea ʻua moʻe ʻōna? Nō te mea ʻaita tōna e ʻū? Nō te mea ʻaita tōna e faʻaearaʻa? I te ʻōmuaraʻa o te ʻaʻamu, ʻua māuiui ʻo Tea, nō te mea ʻaita tōna e ʻū, e ʻaita ʻōna i tāuʻahia e te tahi mau iʻa. I te hopeʻaraʻa o teie ʻaʻamu, nō te aha ʻo Tea i hinaʻaro ai ʻia piʻihia ʻoia ei pāraharaha? Nō te mea tē hinaʻaro nei e rere? Nō te mea e tino pārahurahu tōna? Nō te haʻamanaʻoraʻa i tōna hoaraʻa i te mau pepe? Tē hinaʻaro nei ʻo Tea ʻia piʻihia ʻoia e pāraharaha. Nō te mea e tino pārahurahu tōna. ʻO vai tei tauturu ia Tea i te tauiraʻa? ʻUa tauturu pauroa rātou ia Tea. ʻUa arataʻi te tōtara e te honu iāna i tahatai. ʻUa hōroʻa te mau pepe i te mau ʻū. ʻUa pēni te feʻe ia Tea. ʻUa haʻapiʻi te ʻōʻiri i te feʻe. ʻUa hinaʻaro te mau iʻa naʻinaʻi o te tairoto ʻia riro rātou mai ia Tea, e ʻua riro atoʻa rātou ei hoa nōna. I teie nei, ʻa haʻuti mai, ʻa māʻiti mai, te reva, ʻaore rā te miti. ʻIa oti, ʻa pēni te hōhoʻa o te tahi ʻanimara e te ʻū huru rau e te nehenehe. Tē vai atoʻa ra te tahi atu mau puta i niʻa i te mau ʻanimara nō te miti, a te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. Honu iti ē, te ʻapu o te ua, te ʻāʻai o te mārara, te ʻaito nō te tairoto, te tere o ʻAtoti. ʻO te puta ïa, Tea, pāpaʻihia e Louise Roulet, tāhōhoʻahia e Valérie Chenot, neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni.